Tenne kolleeje dagate horo uyitawo gede ijaarsa loonsi woyte seeda diro ikkiyo. Konni seedu dirinni konni ijaarsi giddoonni afidha horo afi'nanni horo dagayiwi Axxeqaalaye mahiberesewe maati afi'ra hasiissaahu? Tenne horo horoonsi'nanni hee'noommonso dihoroonsi'nanni hee'noommo yinummo ikkiro lowore kayisa dandiinanni. Tekiniketenna ogimmate qajeelshu uurrinshubbahu qara sokkose lemiina mittikki sanira ikkado ikkinoha, ikkado yinanni woyte egennotenni ikkado ikkinoha, laooshshunni ikkado ikkinoha, dandoote ikkado ikkinoha, mereerima mannu wolqa kalaqateeti. Xa kayi lemiina mittikki sanira ikkado ikkino manna kalaqate widoonni balaxe manna abbaate hasiissanno. Mannu kawira uurrinshayiwa daa hasiissanno. Uurrinshate giddo mayi horo afi'nayiro, ikkado hiitto ikkine ikkinayiro mannu uurrinshayiwa daa hasiissanno. Konni kaiminni xa yanna yannatenni tenne kolleejera albinni woyyaawino daye laooshshu qarri tidhamanni noohano ikkiro daganke giddo kayinni roso gudde ka'eentinni looso hoogge hasiisaakki dikko mereersinokki qajeelsha qajeelte ka'eentinni mootimmateno ikko addi addi qooxeessira dagate duha ikkitinori lowo wedellaati noohu. Konne wedellu laooshshe balanxe soorrine ka'ne mayindiseetete aana looso loonse ka'neentinni anga tidhitanno gede dagatenna mootimmate ruukko ikke duha ikke qarrisanno wedellicha kalanqummokkinni dagate qarra ikkinoha mootimmate qarra ikkinoha tirtaari. Makeenu goommi tidhaminoha usuraho wedellicha qansicha kalaqate ninkewi loworeeti agarrannihu. Balaxe daanno gedeentinni iso kakkayisa hasiissanno. Wonanku la'nummo shoppubba giddo awutote loosi qajeeltinori Addis Ababaho, Diredaawaho, Adaamaho, Bishooftura qaxarante no. Gobbara gobbaanni fultinorino no. Kuni wedelli hiikkiino dayinoha dikkino. Kowiicho daayye pooliteknik kolleejetella qajeele fulino. Mageeshshaati yattee horo afi'rayi no yinummo ikkiro kiirote ajiyo mannaati. Kowiicho kayinni tenne kachimente woyim konni soojjaati zoonna hundaanni noo woradda giddo noo wedelli haammata wedellaati. Sidaamino sae kalqete ikka dandaannoha abba beeqqaano ikka didandiinoommo yaate. Balaxxe wedellinke beeqqooshshi hoogi ikkiro horaameeyyeno ikka dandaanno. Mannu balaxe beeqqirooti. Beeqqihu gedensaanni horaameeyye ikkanno. Tesaatfo hoogguro beeqqa woy teteqqaaminete arragaagaxa didandiinanni. Silezi xa rosu finoote kaarta qayyarre tonaalamete soorrini kawa rosaanote akati rosaanote ikkito kawa hige daate lekka kiiro ajjannaati la'nanni hee'noommo. Xa albankeenni tonaalame kifile rosse gudde ka'entinni fonqolante gumansa agadhiteewori haammatu no. Hakkuri alba doorshunni woy kuni rosi woy kolleejubbate ronsayi rosi ajinoha lawooshshu akkaawera nooha tidhamayi daannono ikko lende ka'neentinni xa guminsa daanno ikkiro annu annisi kowiichira woshshammoommori rosu borro mini sooreeyyeno hee'noommo, meentunna wedellu borro mini sooreeyyeno hee'noommo, haja la'aari baalunku woshshammoommo daafira tini rosaano kawira daggawo gede assa hasiissanno. Wonani gede dagate giddoyi fultukkinni mootimmate aana calla looso abbitaata ikkitukkinni looso kalaqqaa wedella, mangistete qarra tirtaa wedella, konne wedella kalaqate kawiicho dagge rosa hasiissanno. Kawiicho dagge ka'e egenno afi'ra hasiissanno. Lemiina mittikki sanira ikkado ikkino wedellicha yineemmo woyte anga tidhantewo anga tidhantewo ikka noosi. Xa la'nanni hee'noommo akkaawuntingete rosinohu daye mootimmateeti qarra kalaqanni noohu. Manaajimente rosummo yaanno qaxarrayi bayichu dino. Kayinni dikko illachishewo wedella dikko illachishewo qajeelsha qajeele kaentinni dagate qarrano tira dandaanno. Tini yineemmo woyte kowiicho yinanni qajeelshi lamu dani qajeelshaati. Harancho yanna qajeelshinna seeda yanna qajeelshaati. Deerru deerrunni ikkadimmasi buunxanni ha'nanniho. Tini bare Soojjaati zoone settu woradinna quchumu gamba yitino hajo la'ansari beteley loosu kaayyo yinanni woyte qajeelshu ledooti hadhaahu. Sai 2013 maarote diri hananfe ayetano loosu kaayyo kalanqeemmota qajeelshu dukkisantinota ikkitaa gede assate sumumme kalanqeeti. loosu giddora e'noommo. Koye kaimi sa'u yannubbara loosu kaayyo kalanqoommonsa wedelli addinta egennono afidhe hatte likkeno loossa loosi ledo xaadinohunni ikkado egenno afidhino daafo woyyeewo guma maareekkissanni nootaati la''a dandiinoommohuna xaano hakku roore jawaate ha'raa gede assate baxxeewo gari harancho yanna dikko illachiho qajeelshanna hattono rosonsa babbaxxeewo gari gudde noori tekiniketenna ogimmate kolleje woyyeewo qajeelsha afidhaa gede assate maa loonsayiro maati noohu yaannoha doyine la'nummore qaagginanni. Kuri yaa maateriyaale hakkiicho jajjabba maateriyaale hattono jajjabba shoppubbaati noohu. Kolleeje hasiissanno qixxaawo assite agarte nootaati leellishaahu. Hakko bikkiino qajeeltayi noorino woyyeewo qajeelsha afidhayi noota ki'ne hasaawissini saaterano kayissinoyi. Daantummo wote ninkeno la''aati dandiinoommohuna kawi afi'neemmo maati yinummoha ikkiha ikkiro kolleeje ikkadu garinni beteley tini xa daayye hee'noommo kolleeje pooli kolleejeeti. Pooli kolleejeeti yinanni woyte Itophiyu giddo poolete yinanniti wossanantino kolleejubbaatilla tekinikenna ogimmate kolleejubba noohuna mitte jawa uurrinshaati yine adha dandiinannina jawimmase bikkino egennote woyyeewo egenno afidhino rosiisaanonna hattono rosohono ikkita maateriyaale wonshiteeti noohu. Koye kaimi kolleejete qeechi jawa ikkinotanna qeechaseno fulte nootaati la''a dandiinoommohu. Baxxeewo garinni kayinni kolleeje kolleejimmate calla mittore assa didandiitanno. Kolleeje ee qajeelaa manni hasiisanno. Qajeelaa manna yineemmo woyte loosu aana noohuno ikko looso hasi'raahuno looso qajeele kae eahuno kawira daate hasiissaati. Koye bikki la'neemmo wote woraddanna quchumma hasi'noonni bikkinni harammaadda dikko illachishino qajeelshira loosu giddo e'ino wedellano shiqishshinokkitaati la'a dandiinoommohu. Hakko bikkiino madawanya qajeelaano ledo noohunnino amandoonni mixonni mereeroho hee'noonnita callaati leellishaahu. Konni adhinanni rosichi maati yiniha ikkiha ikkiro woraddanna quchumma kolleejete ledo halante loosa hasiissaansari noota la''ate dandiinoommo. Ikkino daafira hasaawinke birxichino konne ikkeenna kuyi aana hajo la'aansarino hedo uytaa gede assine hakko bikkinni ammanamme mitte aqwaame amande fullayi deerraati iillinoehu. Hedonsa kayissu woraddano ikko quchummate gashshaano ninke bagatto noo yaanno gari Harancho yanna giddo harammaadda qajeelsha adhitareno ikko madabanya qajeelshu giddo e'aare shiqishshaa gariiti sumumme kalanqoyihuna waannannitu kawiichi kaajjinsheno ha'ra hasiissannohu maati yiniha ikkiha ikkiro ayeetino loosu kaayyo kalanqayiti qajeelshu amadisiisantinotaati ikka hasiissaasehu lophitino gobbubba xaggeno la'nummoha ikkiha ikkiro kaiminsa tekinikenna ogimmate kollejubbaati. Hattono loosu kaayyo wedellu uminsa kalaqi'raa gede assa ikkitino daafo Sidaami garinnino dange la'neemmote ruukkashsho baattooti noonketi. Hatte likkeno potenshaale woyinim kalaqamu jiro lowoti noo qoqqowira hee'noommoha ikkasi kaimi tenne shiima jiro egennote dukkinse ha'ne ha'niha ikkiha ikkiro kiironsa jawa ikkino mannino kiironsa jawa ikkino wedellino horaameeyye ikkaataati la'a dandiinayihuna noonke doorshi maati yiniha ikkiha ikkiro mittenna mitte kollejubbanke xuka kaajjinshe kollejubbate qajeelaa wedelli kiiro lende qajeele fulino wedelli qoqqowu giddo kalanqanni loosu kaayyono ikko qoqqowu gobbaa kalanqanni loosu kaayyubbara horaameeyye ikkaa gede assate loosooti loossa hasiissahuna tini mitte kolleeje calla loossaha ikkikki wole hajamaano bissano halamaano bissano mitteenni qinaabbe loossaa looso ikkinotaati la'a dandiinannihu. Ninke industirete paarke giddo noo dureeyye looso hasidhari ogimma noonsareeti. Konnira hatte ogimma noore afi'nannihu kayi tekinikinna muyu taqaamanni fultawo oosooti yaate. Konnira industirenna tekinikinna muyu mittee loosa hoogiro ogimma noosiha afira dandiinannikki daafira killilete kaanse woyim qoqqowu kaanse eela woradu geeshsha mannaho huwachoonshe uynanni mannu afe haraa gede assinanni lowo ooso lowo wedelli looso hooginohu ogimma afire tekinikinna muya ee ogimma afire industiri paarke daanno gedeeti yaate. Hakkuri daggaarino harancho yanna silxana adhite ara industire rakke hasidhaa daafira harancho yanna uynanni ogimma aana lowo illacha uyne lowo silxana lowo oosora kiiro shiima ikkikkinni lowo oosora silxana uyne industire hasidhaa woteno abbate injaa gede koye noo woradi koye bansi akkaawe mitte noo woradda assine hasaawi. Baalunku woradi hakkoye qixxeessaa gede qixxeessaa woteno rosaano abbaa gede bansira bansa rosaano dagge silxana woyim ogimma afidhuro bansi qaxxayete kawiinni ninke ledo xaaddahunni looso hasira industire bande mayikiletenni abbine koye insa affino daafira rosiyo ayeti yita marraji woyim taje heedhaa daafira insawi afirateeti. Konni albaanni battanante industire hasidhaa wote rosiyo ikki abbite hakkooti rosiisawo lee agana. Hatti industire goddaasa keeshshitino lee agana wirro investe assine hee'noommo. Silezi tekinikinna muyu wole alamera noohu ninkera mayiraati loosaakki yitaata ti ninkera shiqishsheehu hakkoye kililete jammare tenne sa'u saaminte kililete woyim qoqqowu ammaraare ledo ogeeyye afira hasiissaanke. Silezi tekinikinna muyu woyim ogimmate taqwaamaata lowo mannira silxana ute qixxeessa hogguro baankete gede assine kiilote noo manna wodha hoongumoro industire xa'mitaa wote abbine hee'noommori dino. Rosiyokki abbineeti hakko hanni angakki tidhi hiittooti dandaatto yaa dihasiissanno tenne yanna. Mayira tekinikinna muyu no hizibe iso affe oosonsa hakkira shiikkite sokkeenna ogimma afi'rinohu ga'a looso hasi'nanni wote qixxaabbino anga hee'ra hasiissanno daafira industire qixxaabbino anga ga'a daggaari xa noori no. Wole woteno jironsa haadhe daggarrano qixxeessate mannaho huwachishe aa hasi'neeti yaate. Daayye Pooliteknik Kolleeje hanafantu wote jawa raayyanni ajuujanni hanafantino kolleejeeti yaa dandiinanni. Tini kolleeje dagankera lowo qarra tirtawo hayyo ogimma uytawo uurrinsha giddo mittete yine adha dandiinanni. Hawaasinni aante Daayyera noo Pooliteknik Kolleejenke jawa Sidaamiha qarra tirtawo yineeti hendayihu. Tenne kolleejera noose jiro kayinni tewo boodunni doyine la'noommohano ikkiro hattee likke horoonsi'noommota dikkitinote. Anganke noo culka, anganke noo dolaare horoonsi'rate gatto noota gaabbinoommotaati leellishaahu. Tennera aantete tenne anganke noo jiro hiikkuyi garii waaxamme horoonsi'neemmo yine hasaambeemmo bareeti tini ikkitawo yeeti hedeemmohu. Tini kolleeje uurritu wote mereerima ogeeyye kalaqatenni uminsa looso kalaqate kayisse wolehono uminsa loosi ka'e wole qaxartawo looso iddile kalaqawo yineeti ajuuja assine loonsaa keeshshinoommo. Tenne kayinni ninke hiissineeti la'naa keeshshinoommohu? Koye tonne kifile ikko albita tonaa lame gude hakkiinni yuniversite eate hoogaasihu hee'riro hattono settete ale hee're roso mure kay ogimmatenni ha'rahu hee'riro gamba assite haadhe tini kolleeje ogimmatenni deerru deerrunni loosi're mannu umo dandawo gede shiimmaadda manaadda industire baalebeete ikkawo gede loonsay gedeeti alaamu. Kayinni tenne kolleejera noonke laooshshi ajinoha ikkeeti leellinohu. Tennera ninkehu wedellinkeno tonneno ikko tonaa lame gude fulaahu laooshshi maatete deerrino noohu zawanya ikkirono aneho beetti'ya zawanya ikkirolla woyyawo yitaahu laooshshuno ninke mereero. Kuni laooshshi noowa ogimmatenni daanno birra, attammayi birra, kalanqayi dolaare hedo e'inonkekkiha ikkeeti leellinohu. Tennerano masarataawe kaiminke Lophinoommo akati, dangoommo doogo umiseno umise qarrano afidhinohano ikkiro ronsoommo rosi akati umiseno karikulemenkeno umisenni abbitino tetsino jawate ikkite leellitawote. Kuyi korkaatinni seeda diro, lemoo diro, lemiina onte sajjoo diro mootimmate looso woyi mangistete loosira qaxarame mine mi'nikki gari heeshsho hee'rikki xurata fulawo manni haammataho. Kayinni tenne ogimmanni shiimu dirinni e''e level waninni foori geeshsha loose umisinni dandiiro birra sa'aatete daqiiqu kiirreenna attama dandaanno. Tenne horoonsi'rate tennera noonke laooshshi dirre leellinoha ikkatenni gari horoonsi'noommokki worqe kayi diwaante nooti anganke noota ikkase kunni gariiti la'a dandiinannihu. Sa'u yannanni kayinse yawu addi addi madirake qineessine daga dagate massagaanonna daga kowiichinni afi'ra hasiissanno coye wo'mankayi egennono afidhe hakko daninni horonsidhe dagate ikkonoomeno miinja yaate woyyeessitanno gedenna dagano horaameeyye assitanno gede assate addi addi irko assinanni keeshshinoonni, addi addi hasaawano assinanni keeshshinoonni, addi addi daninnino qinaambe ka'ne ha'nanni keeshshinoonni. Ninkeno woradda ha'nanna industirete ekistenshiine hakkiicho ha'nine uyinanni qajeelsha kowiicho uyinanni harammaadda qajeelsha kowiichono uyinanni insa noowano ha'ne ka'ne uyinanni. Addi addi yannanni addi addi irko assinanni keeshshinoommo. Ikkeennano kayinni daga afi'ra hasiissannota wo'ma irko diafidhino. Afi'ra hasiissannota wo'manta horo afidhino yaa didandiinanni. Afi'ra hasiissanno coyi gate no. Kuni gateehu huwanyoote hoogate ginizaabete anjenniiti yitaati imneteeti noonkehu. Daga massaggawo massagaanono wo'ma egenno tenne uurrinsha daafira heedheennansa kowiicho nooti jiro dagannita ikkitinotanna hattee jiro daga horonsi'ra hasiissannota wo'munni huwatte ka'e hakko dani horonsidhanno gede dagano assa hoogatenni ikkinota buunxoommo daafira xa techo qixxeessinoommo madirakeno hakkoye qarra tirreemmo yitatenniiti. Kowiicho bashshoonku massinanni keeshshini injo mayi no? Mitiimma hiitti no? Injo noo injo hiikkine ka'ne ikkadimmatenni horonsi'ne dandiinanni? Foonqe nootanna mitiimma ikkino coye hiissine ka'ne qinaambe tirranni? Hakkuyi gedensaanni daga horaameeyye ikkitanno gede hiissine ka'ne assinanni? Yitawota konne hasaawateeti tenne madirakeno qixxeessinoommohuna xaa geeshsha noo hasaawinni yawu dancha hasaawa hasaamboyi woraddatenni massagaano woradu massagaano addi addi borrote mini sooreeyye qoqqowuyino hatto massagaano daa hasiissanonsa gari daggino. Kuni manni noowa dancha hasaawa hasaamboommo. Wo'muyi wo'ma gubinyite assinoyi shooppuwa shooppuwate giddo noo coye daa''atte higgu gedensaanni daa''ataano xaggeeffattino. Hakkiichinni hakkuyi gedensaanni noota ninke widoonni horonsira hoogate qarraati yitawotaati adhitinohu. Kunni gedensaanni tenne jiro seekkine ka'ne horonsira hasiissanno yitaata yawu tenne quccitenniiti wonanku hasaawubba kayissanni noohuna xa kunni gedensaanni yawu batinyu qarri tidhamawo yitaati noonke. Harammaaddo qajeelshano ikko madawanyahono ikko ooso batinyunni dagge afi'ra hasiissanno horo daga afidhawo gede ikkawo yitaati nooe kunni gedensaanni. Tenne dipaartimente giddoonni loosamannorichi hoccu loosinni abzenya rosaanonke danchu garinni leveli waanni iske leveli sirii geeshsha silxana adhite ka'eentinni ga'a uminsa heeshsho soorritanno doogo qixxeessate loosooti loonsanni hee'noommohu. Hakkiichinni saeenna harancho yanna roso adhite ka'eentinni uminsa looso kalaqqe loosate dandoo heedhansa gedeeti waannu alaaminke loonsanni hee'noommohunna insa calla ikkitukki gobbayidinni mayiberunni tadaraajja'e loossanno tamaare no. Kowiicho dagge ka'eentinni iskiillensa develop assidhe ka'eentinni ga'a woyyinoricho loosse ka'eentinni uminsa heeshsho woyyitino doogo marra'anno garinniiti silxana uyinanni keeshshinoommohu. Kowiicho la'ininte gede tenne shoppe giddoonni babbaxxitino maashinete dani no. Shoolu maashinete dani no. Umikkihu pirotekisete, layinkihu beten attachimente maashinetenna pilooter maashinenna imbroider maashinete yineemmori kuri maashinna ooso silxana adhituhu gedensaanni gobbaanni fulte looso loosse ka'eentinni looso kalaqqe loosa dandiitanno yineemmori kuri shoolente maashinenni uyineemmo. Hakkii saenna babbaxxitino diizayne kiriite assiteeti loossanni noohu. Kunni muya e'uha ikkiro ooso umonsano woyyitino heeshsho hee'ra dandiitanno, beetisabensano danchu garinni kaa'la dandiitanno huneetubba noona konni muyinni umonsa abaqqa'uha ikkiro woyim umonsa develop assituha ikkituro babbaxxitino xa mannu bahilaawe uduunniraati hige noohu mitte uddano mageeshshi birraatiro affinoonni kost analyze loonsummoha ikkiro wode 3000 birr no. Gini kayinni qallaalunni insa mitte qamise loossuha ikkiro maateraale qixxaabbeennansa maashine qixxaabbeenna loossuha ikkiro lowo geeshsha teteqqaame ikkitanno. Ninke disajjo barra 6000 birriraati loonsanni hee'noommo. Mayiraati konni muyinni tasaattaffe ka'e umonsa jawaachishshaakkihu yitaati nooe. Hakkiichinni saeenna leveli waanni tamaare albaanni rossanni nooti leveli tuu gudduhu gedensaanni qaxxita marte loosu kaayyo afidhino. Indastiraal paarketeeti e'ehu wo'munku. Kuni muyi woloottunni loosu kaayyo kalaqate umusinni baxxino muyaati yaate. Silezih konni muya e'uha ikkiro ooso umikkihunni uminsa looso kalaqqe loosate dandoo noonsa, layinkihunni demmo marte ka'entinni paarkete qaxarante loosate kaayyo noonsa. Wolu muyi gede doogote aana gattawo yinayirichi dinona konne muya maahiberesebeno affe ka'entinni oosonsa konne muya tasaattaffe konne muya e'e ka'entinni Uminsa heeshsho soorritaa gede qaxxita kaa'lo assitaa gedenna digaafe assa hasiissansa yitannote ane ragaanni qixxaabbino. Rosicho uyineemmohu hiikko garinniiti lawi'ne? Umikkihunni level one jammartaa woyte beesikete yinayire kuri uddi'neemmo uduunni paartootaati loossaahu. Level two sa'a woyte advaansite sa'a woyte babbaxxeworicho loossa shamise loossa, koote lawewore, bolaale lawewore, gurde lawewore kuriiti loossayi leeltawo. Kayinni kuri qallalunni abjedetenni loosse ka'entinni abjedete aana iskillensa develope assitu gedensaanni tenne faabrike noormaale faabrike hidhite ka'entinni qaxxita piroduuse assa dandiitawo, dikkote aana hosiisa dandiitawo. Xa kowiicho ninke assinayi hee'noommo harancho yanna looso loossaarira qamsete iskiili gaappe heedhunsa ikkiro qamsete iskiili gaappe wonshineennansa hadhe qamse loosseeti raayitayi noohu. Wo'ma uduunne loossayi noori mulu kootenna bolaale loossayi noori hakkurino kowiicho dagge ka'e silxana adhite ka'e noonsata iskiillensa wonshidhe ka'eentinni danchu garinni marte ka'eentinniiti rosicho adhite ka'eentinniiti uminsa looso kalaqqe loossayi noohuna konni gobbaannino ninke mayberaatete ha'ne ka'ne kawii meemiraane qoamnetunni maddambeenna marte ka'e tonnunku settunku woradira uyitanniiti leeltawo silxana uyitayi no. Na hakkiichono silxanu danchu garinni woyyaawino garinniiti uyitayi tenne saate leellitayi noohu. Eshi su'ma'ya Addis Leegamo yinannie. Daayye pooli tekinikete kolleejera agro food processing yinanni ogimma dipaartimentete astabaabaareeti. Tenne Daayye pooli tekinikete kolleeje giddo agro processingete uynannihu muyu woyim ogimma sasu ogimma uyineemmo. Hattino umihunni fruit and vegetable processing yinanni ogimmaati. Layinkiti coffee and tea processing yinanni ogimmaati. Sayikkiti dairy adote adote mirte process yinanni ogimmaati. Tenne ogimma giddo 350 ikkitanno ogeeyye noonke, roso rossanni noori noonke. Hakkurino ikkadu seennu kiirono noonke, ikkado labballu kiiro noonke. Kowiicho tiyoorete woyim nidfete rosiinsummo gedensaanni tenne laabete qoleno ka'aanni loossay la'aa gede woyim loonsay leellinsheenna rosaanono loossay woyim ogeeyyeno loossay salaxxantawo. Hakkaa la'ininte gede xaano tegibaarete silxana salaxxantayti noohu. Rosuyta isalanchimma agarreemmo gari kilaasete giddo xiraatetenni dancha ogeeyye memiraane woyim astamaare noonke. Hakkuri horonsi'ratenni xiraatete roso asalaxxanne kowiicho piraaktikaaleno loosiinse gobba ደግሞ ha'ne indastirete kowiicho Daayye indastiriyaali paarke miidiyeeme indastiriyaali paarke no hakkono marte hakkii ledono xaande loonseemmo loosi noonke. Hakkuyi gedensaa ደግሞ Yirgaalameteno industirete agro industiri paarketeno hakko marte piraakitikaale hakko loosse daggaa huneetino. Hawaasi ledono tisiissire noonke. Kowiyo rosiinsummo gedensaanni massine piraakitikaale hakkooti rosiinseemmohu rosaano. Hakkuyi gedensaanni qole hakkiinnino lede babbaxxitewo NGO kaa'litaanke NGO no People in Need yinanni dirijjite no. La'inanni maashinubba gama tini maashinubba insa People in Need yinanni dirijjite abbitewonke. People in Need koofinni, beekerii piroosesingetenni, daabbote loosinni, juusete loosinni acaccir silxana asalaxxansiinseenna kowiicho ninke insa fende assitanna hattee ooso bizinesi pilaane loosse bizinesi pilaane loosse tawodaadarte onte guruppe ikkitaa oosora People in Need maashinubba hirteenna juusetenni daabbote loosi tadaraajja'e xa maashinna abbiteennansa mite looso hanaffino huneetiiti noohu. Koyooti lowo loosooti loonsanni hee'noommohu tenne kolleeje giddoonni. Kolleejete hundaanni daggaawete rosaano babbaxxino gari dandoonsa jawaatte adhitanni noo qajeelshinni rosichinni jawaattawo gedeeti mixo assine loonsayihu. Hakkuyi kaeehunni kawiicho loonsayihu rosiinsayihu fulte ka'eentinni rosaano gashshootuwiinni woynim mangisteewi taqaxxarammeemmo yite amaddawo ginizaabe ikkikkinni looso uminke kalanqe loonseemmo yitaatanna loosantinokki masmarra woynim tekinolooje Diru ikkanni noore horonsi'neemmokkiri hakkuriuu qarra tirtawo tekinolojubba loossawo gede babbaxxewo qajeelsha uyinayinsa. Hakkiino saeenna kawiicho la'ininte gede wonanku haja la'ansa bissano takatataltayi duucha shoppubbara doyitayi la'ayi noona mangistete ragaano xiinxallo assinoyirichinna illacha tungoyi masmarra duucha ogimmayiti noo daafira hakkuriuu hundaanni kayinni gobbayiti woynim akkawaaweti mahiberesebe horonsidhinokki jiro maati yitawoti aana illacha assine loonsoyiri giddo agro processingete handaarra duucha no. Na tenne kolleejje eummo kawa loworichooti horote iima woy xaqqa'moommo yaate. Na hakkuno yinayirichi giddo yaw umo'ya umosi tikikkilete afoommo yanna hiitteeti yinayite giddo mittena mitte tenne kolleejje eummo gedensaanniiti. Na woyyewo ga'a anga'yara adha dandoommohuno kawira eummo gedensaanniiti. Alba yawo duuchu garinni babbaxxewa mellestenyate hayiiskuulete sayisoommo yannubba noona hattee gudummo gedensaanni qaxxita eoommo mamiichooti yiniha ikkiro tenne kolleejjete yaate. Kolleejje eoommo mikiniyaatu umihunna umihu maati? Muyu ledo amadameworicho umo'ya muyunni ganabba'ate umo'ya muyunni woyyeessateeti kowiichira eoommohuna ea'yanni mitteno yawo godda'amoommo sayide nooha dilabbawoe. Yaa mayyaate horo xaqqa'moommo ikkiina na tenne labbawo yaate.